Rame, rame sekali ini. Pelan-pelan jo. Cah, cah. Jack, Jack, Jack. Aduh. Sadiki le, sadiki le, torang so mo sampe, sadiki le, pelan-pelan, pelan. Ya, ya, ya. Cah, cah. Pelan-pelan. Nah, torang so mo pinggir jo, torang so mo pinggir, Jack. Aduh. Bukan maeng kita 2 hari kita pake untuk pe Jack ini dia. Aduh. Selamat pagi, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Torang boleh baku dapa ulang di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025. Kang, bukan maeng kita pagi-pagi so ambe lagi Utu pe Jack ini dia. Nintau kwa ni Utu ini dia ada kamana sto, kong de pe Jack dia ternyata takira kwa dia mo datang ambe, da titip di rumah. Tunggu-tunggu de pe hari Minggu, de pe hari Sabtu, Minggu dia nyanda datang ambe. Kita bawa ulang no kamari. No, iyo, Tante Dora, pagi, Tante Dora, pagi, pagi. Ya, pagi, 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 aduh, so maso. Pagi bae. Kita pagi-pagi so datang, ta sementara ada babekeng, babekeng. Iyo. Ni tinutuan, ta bagaimana, Tante? Iyo, Tante Dora, iya, Om Utu, bagaimana kabar ini Om Utu? Kong Tante Dora, Om Utu ini dia dari hari Jumat itu Jack da parkir di rumah. Toh, kita kira dia mo datang ambe, nyanda. Kiapa da parkir di rumah do, Tante Dora? Ah, tani pokoknya Jack nyanda mangamu lagi, bukan? Oh, nyanda, Jack so kanal. Jack so kanal pa Dora, Jack so kanal. Tante Dora yang bawa dan. Dia tahu. Dan Tante Dora so bawa pa Jack dan. Jack tahu sekali, Jack tahu sekali. Dia so kanal, eh. Dia so kanal. Dia so kanal. Oh, rupa. Ada pi pasar le tadi, Tante Dora. Ada, ada pi pasar. Pokoknya ada baku riki ini dia. Mar, tadi sebelum kau torang bacarita lebe jauh, torang kote jang lupa kage torang so mo sapa-sapa, mo salam-salam dulu pa torang pe pendengar dengan pemirsa, kang. Iyo, salam dulu Tante Dora. Kita kok ada mo bahoba Tante Dora kalau so ada tinutuan pagi-pagi, so ada mi cakalang pagi-pagi, atau so ada makanan apa pagi-pagi, biasa tuh pagi-pagi. Oh, sementara, sementara ada proses. Oh, sementara dan Tante Dora. Torang mo sapa dulu, kang, pa torang pe pendengar, pemirsa yang selalu setia badengar Baober, mo badengar di radio kacili, radio basar, di rumah tangga, rumah nyanda ada tangga, iyo, di kantin-kantin, di pasar-pasar, mo pi kantor, kang, di oto, sementara bawa oto, hati-hati jo, kang, dari ini hari Senin, pasti di awal bulan, pas mo baku riki samua. Mo apel kalau kantor, kang, belum kalau anak sekolah, biasa torang dulu kalau sekolah tiap hari Senin itu ada upacara. Nah, mentau kalau anak sekolah sekarang paling dorang cuman apel-apel bagitu, cuma apel-apel. Yang ada badengar di ini ujang pagi-pagi. Oh, jadi tu jalan lagi. Cuaca le memang, Ih, bae tu Jack tadinya mangamu le atau dia bajalang bagimana dari ujang, kong dia lia le lobang. Pokoknya Jack kalau pa Dora aman. Dia so, dia so tahu. Kalau orang Manado bilang sodana. Oh, iya. Jinak. Oh, so jinak. Jinak. Oh, bagitu. Dia so kanal kalau itu sodana. Oh, kalau pa Dora. Bukan pa torang pe oma opa le kote, kang. Torang pe pemerintah dari pusat sampe daerah, torang pe gubernur Sulawesi Utara deng pa wakil gubernur, ada wali kota, ada pa wawali, bupati. Torang samua yang selalu setia badengar Baober. Bapak Ibu camat juga sampe de pe bawahan-bawahan. Jangan lupa tu ketua-ketua lingkungan. Oh, iyo. Iyo, samua pala-pala sekarang rajin. Iyo. So musim-musim ujang lebe rajin pala-pala. Iyo. Iyo to, mo lia tu. Rajin tu got. Jang mo lia kamari, adoh, ujang jo kage so berapa jam, sudah so nya mo tasono tu pala-pala yang rawan sekali banjir. Yang di tampa-tampa rawan banjir. Rajin sekali dorang. Iyo, no. So ndor mo suru, dorang pi lia. Dorang so pi lia lebe dulu. Inga musim ujang, kong ada tu got-got yang ada ta taprop-taprop, deng sampah-sampah. Iyo. Jadi katu tu kembali lagi torang kalau mo babuang apa-apa, jangan di got, kang. Samua for torang pe bae. Bae. Kita da lia pemerintah kota sementara ada apa, perbaiki-perbaiki itu got-got itu, drainase samua, drainase-drainase samua. So antisipasi dang, Tanta Dora. So musim-musim ujang ini, inga so bukan le, so lewat tu berber. So berber. Tu suasana-suasana Desember, suasana Natal so dapa rasa. So dapa rasa. Dari maso September jo, Oktober, apa, September, ne, dia dong bilang itu so Desember, baru mulai September, so langsung balompa Desember kwa, Tanta Dora. Iyo. Mar, apa? Ja antisipasi tu ujang, banjir, kong mungkin ada bencana-bencana. Makanya kan tu pemerintah kota so perbaiki tu, so perbaiki, perbaiki tu got-got yang rawan-rawan banjir, so mo lebe bagus torang pe kota ini so mo menata lebe bagus lagi, kang. Iyo, jadi katu mudah-mudahan apa tu torang pe program pemerintah berjalan dengan, tentunya dengan dukungan masyarakat. Iyo, musti dukungan masyarakat. Berarti bukan dukungan masyarakat musti dengan dana atau enggak. Kesadaran jo, jangan buang sampah, toh. Itu so salah satu mendukung program dari pemerintah. Mar, bacarita-bacarita sekarang, apa, Tanta Ike? Banyak kang media-media sekarang. Oh, iyo. Media baik torang tu media-media online, elektronik. Nah, apalagi itu apa, wartawan-wartawan itu banyak sekali. So banyak dang. Artinya so banyak sekali. Apalagi perkembangan zaman sekarang kan, dulu kalau berita online itu, misalnya ada, oh, dia pe media, media online. Iyo. Nah, itu kan biasa dulu. Tapi, oh, sekarang itu belum talalu bagini, belum talalu ini dang, familiar dang. Mar sekarang itu so salah satu kebutuhan. Memang mo di platform manapun, di sosial media manapun itu online, berita-berita online itu masih ada. Iyo. Bukan masih ada, so lebe banyak. So lebe banyak sekarang, so lebe maju, so lebe maju. Soalnya torang sekarang cuma mo tindis ini, mo suka mo baca apa, baca apa, so ada samua di situ. Mar apa do, Tanta Dora? Mo tanya pa Tanta Ike dulu. Kira-kira dang, ini media-media pe wartawan-wartawan ini kira-kira boleh mo percaya pemerintah deng masyarakat, boleh mo percaya itu wartawan-wartawan sekarang. Dari kong kiapa dang Tanta Dora batanya bagitu? Tu wartawan-wartawan so ada apa so? Nyanda. Maksudnya kan dengan era, dengan perkembangan zaman ini kan, berita-berita hoax, oh, iyo, so banyak tu. Iyo, sekarang-sekarang tu bagitu, Tanta Dora. Rasita senyum. Kiapa dia tersenyum? Itu berita-berita hoax. So kwa. Dia so bahoba Tanta Dora di belakang. Ada sapa di belakang? Iyo, nyanda ada. Ih, nyanda ada. Kage pus nae atau kage Jack so di dapur? Dia kantin beroperasi di jam 8.30. Oh, iya. Iyo, mar pi hoba-hoba Tanta Dora atau ada sapa di belakang. Ko lia-lia jang kage, belum dang, oh, belum ba mo masa dang, belum ba teru apa-apa. Ada Sena, ada Sena. Oh, Sena dang da bakarja. Iya, ada Sena. Oh, iyo, bikin bae-bae Sena, bikin enak-enak. Apalagi ujang-ujang bagini, ko makan tinutuan, aduh, sadap skali, Tanta Dora. Kita, tapo, apa, kita dang pernah ini berbagai pengalaman. Kita rupa setengah mati da badudu ini kan. Bagaimana ya, Tanta Dora ini dia? Enak-enak jo no mo dudu bagimana? Ini kan kursi so terlalu empuk, ah. Nyanda, soalnya kita pe dego-dego ni dia. Kita pe dego-dego rupa karas ada pake bulu-bulu, bagaimana sto? Jadi kan, ini berbagai pengalaman. Iyo. Pengalaman apa ini, Tanta Dora? Liputan-liputan wartawan-wartawan. Iyo. Wartawan. Jadi, karena sekarang ini berita-berita hoax ini. Tanta Dora dulu. Oh, bermacam-macam profesi. Macam-macam profesi Dora ini. Tanta Dora. Aduh, iyo, baru sadar. Bermacam profesi ada, eh. Yang bagus-bagus maksudnya, eh. Iyo. Kong, Sekarang kan, kiapa kok sampe kita batanya ini wartawan, sekarang ini masih boleh mo percaya jo? Masih. Karena kiapa kan bagitu banyak berita-berita hoax. Nah, kadangkala ada itu yang dorang pe postingan-postingan, mungkin dorang mo edit-edit atau apa. Nah, makanya katu kita batanya di situ bukan apa-apa. Karena torang musti kase berita, kase informasi pa masyarakat itu yang memang aktual, memang yang terpercaya. Itu baru depe nama jo terpercaya. Terpercaya. Berarti itu berita yang dorang ada kase pa masyarakat, itu memang ada depe bukti dan bisa dipertanggungjawabkan. Iyo, Tanta Dora. Kemain Tanta Dora da racik-racik itu bumbu-bumbu di blakang. Kong so ba ini. Ih, mar Jeki benar dengar. So ada Tanta Dora. Nyanda, Utu mo datang ambe depe Jack so dua hari da parkir di rumah. Jata bawa ka kantin, no? Ah, bukan. Bapamitan depe Jack pe tuan so ada. Kita pi lia dulu tu Jack deng Tanta Dora pe di blakang, ne, supaya kita. Makase, makase, iyo, iyo. So batamang-batamang deng kita, ba. Ba Karlota pagi-pagi batamang baca. Pagi, pagi. Mari. Ah, mari, Utu. Utu pe Jack ne di blakang. Satu kaluar, satu maso. Iyo, kase, Tanta Ika. Baku tulung akang, ne? Aduh. Aduh. Macet, macet. Macet di SMA 7 situ. Nah, hari Senin to, Utu, biasa ada upacara, to. Banyak sekali batu di pinggir jalan. Dari depe tu material-material. Iyo tu, dia sementara da beking depe got tu di muka SMA 7. Iyo. Mar tu batu, aduh, setengah jalang dong. Utu nya bilang, batu bapinggir, ngana. Ya, aduh, banyak sekali, Ut. Memang macet, iyo, nyanda bajigara. Sedangkan nyanda ada tu material-material, so macet. Apalagi ada itu batu-batu bapele Utu pe jalang. Iyo, ah, so lebe macet lagi. Bukan cuma Utu pe jalang, samua. Samua pe jalang. Aduh, memang banyak sekali tu macet. Musti sebenarnya kok so musti ada yang ja baator di situ. Baator biasa kwa, biasa ada, biasa ada polisi, dinas perhubungan. Atau dinas perhubungan, atau kwa kage, atau le kage Utu so jam-jam barapa so itu kurus so bafoto, so yang penting bafoto, sudah so pigi ulang. Biasa cuma baselfie. Iyo, tu, oh, ada balapor. Lapor. Napa kita so ada dari situ? Ini sekarang, aduh, nyanda ada. Lebe bagus sapa yang mo lewat sana, ambe jalang alternatif. Iyo. Biar spanggal nyanda ada. Depe nat? Iyo, depe polisi nyanda ada. Biasa kita ya, kita bilang, "Ini Utu ini mo ambe nyanda ini Jack ini, eh." So dua hari dodo, hari Jumat. So itu tu kita le riki lupa, ta bilang, "Oh, dapa Dora," kote. Dia da pinjang dan mencari dari hari Jumat. Mar ya, so bagitu katu. Kalau nyanda apa, nyanda dorang bilang, kalau nyanda, dorang kok tu sementara da beking tu got. Iyo, itu no tadi bilang tadi pa Tanta Ike. Ta bilang taran so apa, musim-musim ujang sekarang dengan katu pemerintah memang so mengantisipasi jangan mo banjir apa. Jadi dorang so ada beking, ada perbaikan-perbaikan itu got-got. Memang katu banyak tadi, banyak sopir-sopir deng tu da bawa-bawa motor ba mengeluh mar, ya salah-salah. Kalau so bagitu. Kalau nyanda mo beking. Mungkin so kwa Utu karena ujang ini so berapa hari jadi katu dia talucur depe material itu pasir-pasir, tu kerikil, to dia pikir-pikir bagini le, Dora. Kage wartawan lewat ko dong foto, ko dong bilang, "Aduh, dong biking berita lagi." Iyo to. Mar, musti konfirmasi dulu. Musti tanya katu. Musti tanya katu pa yang depe terkait-kait itu. Tanya pa, umpamanya dinas PU atau apa itu, iyo to? Iyo, PU. Dinas PU atau dinas apa ke yang terkait untuk leleng. Misalnya kalau pemerintah kota dia musti batanya no pa Kadis PU Kota Manado. Bagi, atau yang memang pokoknya yang terkait-kait. Iya. Ya. Dengan tu apa yang menyebabkan kemacetan, coba ngoni se sorong akang sadiki kok tu batu. Pi batanya akang ka sana to, jangan cuma bermain foto le Utu. Iya, iya. Kong kage le tu berita laeng lagi. Iyo to. Nya sondor tanya katu pa depe terkait-kait itu. Iyo. Kong so muat kamari. Nggak tahu jo tu. Biasa kan itu mau menarik minat pembaca, "Uduh, apa ini kok, apa ini, kang?" Tau jo tu orang-orang sekarang, kadang-kadang bukan dia yang bafoto, dia pe temang pe foto. Eh, ngana da lewat tadi kata, napa Utu deng Dora da bilang, macet di SMA 7. Ngana da lewat kan ada foto akang. Karena kase kemari pa kita dang ta mo biking berita. Padahal bukan dia, dia lewat kote di situ. Iyo. Nyanda apa-apa bagitu tu. Cuman ketika dapa itu data itu, itu foto itu dia, pigi no, misalnya pa Kadis PU, tanya. Batanya. Sebelum katu mo biking akang berita, itu supaya katu tu masyarakat le percaya. Iyo. Bukan, apalagi sekarang kan tu berita-berita hoax itu dia kan, aduh, apa, torang memerangi, torang kwa musti itu dang, jangan jaga terlalu percaya, apalagi banyak postingan-postingan, dorang so jaga edit-edit. Nah, so itu begitu le dang torang pe wartawan-wartawan sekarang musti lebih berhati-hati karena nyanda, itu undang-undang IT itu, itu bahaya itu kalau mo kana itu dia, Utu. So itu kan biasanya kan kalau ada umpamanya, apalagi ngana kan Dora bekas kamari di situ. Iya. Iya, toh. Itu ta bilang pa Ika mo berbagi pengalaman. Pengalaman. Bapak cerita, bapak cerita tadi, Ika mo bagi boleh. Ya, kita mo bercerita, mo berbagi pengalaman. Nah, kalau rupa kita dulu, karena torang katu itu musti ada bukti rekaman. Musti ada bukti rekaman. Bukti. Deng, kalaupun mo baku minta pa tamang-tamang, kita musti bilang gini, "Ada kwa ngoni pe rekaman?" Ah, kita musti minta bagitu. Kalaupun kita rupa ada ta pe mo suka batanya, kita pi ka sana jo langsung batanya. Itu le, en, kalau Utu bilang sekarang kok kadang-kadang jo cuma sepihak. Sebenarnya semusti umpamanya dua pihak. Dua pihak. Dua pihak. Ya, sama deng orang. Kalau boleh ada tiga pihak le, iyo, lebih bagus. So itu no Dora, sekarang kan banyak juga apa, masyarakat yang sebagai pembaca atau pendengar. Iya, apalagi atau sekarang media online, kang. Apalagi online sekarang, semua di Facebook ada berita. Iya. Di TikTok ada berita. Di YouTube, semua torang boleh mo lia di media sosial, semua so boleh mo akses itu dia. Makanya torang le masyarakat musti pintar-pintar, musti pande-pande. Wartawan kase berita yang bisa dipercaya, torang masyarakat juga, torang boleh mo saring tu berita mana tu yang jangan dulu percaya tu apa tu, torang musti lia bae-bae ini berita ini betul atau nyanda. So itu banyak masyarakat pembaca itu to, apa, pembaca, pendengar atau penonton, dong ja bilang, "Ini wartawan masih boleh mo percaya le atau Kalau Utu kira-kira bagaimana? Oh, Utu lia-lia dang, kalau mo pikir dang, ya torang juga katu sebagai apa, masyarakat, torang jangan langsung talang enteru, enteru. Musti ada depe filter, orang bilang depe saringan. Iyo, musti ada, musti torang langsung batanya dulu pa orang lain. Eh, kita ada dengar kata atau kita ada baca atau kita ada lia. Eh, di sana kata, di sana kata ada terjadi bagini. Betul jo itu. Oh, bagini kok, bagini depe cerita, jangan katu sampe meresahkan masyarakat. Iyo, akhirnya timbul polemik to di masyarakat. Jadi tu opini-opini masyarakat itu so kasana kamari, kasana kamari, akibat itu berita itu dia tanpa ada konfirmasi yang jelas, betul atau nyanda. Iyo, atau lengkali ada tu wartawan-wartawan dang, lantaran dia marah ini pa pejabat, umpamanya ngana kepala dinas dang, Dora, Oh, iya, umpama. Kepala dinas dulu kita ni hari. Kepala dinas apa? Punya salah satu kepala dinas. Kepala dinas jo. Kong Utu ini wartawan. Iya. Iya to, mar Utu ini memang ka nyanda suka pa ngana dang, Dora. Do ko Utu mulai tulis. Oh, ini kepala dinas ini, ini Dora ini dia sedang melakukan bagini. Padahal nyanda. Padahal nyanda. Padahal macam lantaran ini ada tu wartawan bagitu. Mar kalau kita kepala dinas, kong ada berita bagitu, kan kita musti telusuri dulu sapa yang depe penulis, sapa yang batulis itu berita itu, cari depe media, dari media mana, media mana, kong menyurat pa depe pimpinan. Iya, betul. Menyurat pa depe pimpinan, ko tanya, ini berita ini bagaimana? Padahal katu umpamanya Utu cuma da lia pa ngana, da foto tre, mar ada ngana kote da pi beking laeng, torang da beking laeng, da tulis beking tu depe berita laeng. Kadang-kadang bagitu to. Nimbole no itu tu. Kira-kira kalau misalnya kalau kita nyanda, kalau kita rasa itu merugikan for kita, pencemaran nama baik, kita itu boleh mo tuntut itu. Boleh kena, mo kena undang-undang wartawan. Lah, lengkali juga kan ada juga tu wartawan-wartawan lantaran nyanda ja baselem bagitu dang. Oren, iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, mangarti, mangarti, mangarti. Ada wartawan bilang, "Nanti baku dapa di bok jo torang dua." So lala ta da pigi, masa biar cuma doi air minum di nyanda ada. Kumpul-kumpul. Mar ada juga pejabat itu baku mangarti. Kalau bagitu, kalau dulu kita itu, toh, apa, kalau mo ada, ada. Kalau nyanda, nyanda. Jadi, abis kita bekeng, abis kita dapa wawancara, kita bale no, kita bale pi bekeng depe berita. Kumpul-kumpul menabung jo no, anggaplah ada menabung. Torang pupuk dulu kwa itu jaringan dulu, artinya torang jalin dulu tu hubungan bagus, toh. Kalau katu dia, misalnya narasumber rupa, ih, dia Dora katu. Nyanda apa, nyanda, kalau abis baberita ini dia so nyanda. Kan sapa tahu, dekat-dekat Desember kamari dapat telepon. Dora, ada di mana? Di mana? Toh, ada di mana? Oh, ada di sini, Pak. Oh, boleh mo merapat dulu kamari, ada kwa berita. Ah, so satu kali deng ampao. Sadap Dora tu, sadap Dora tu bagitu. Mar Utu komang pernah ada, pernah dapa pengalaman. Iyo to, da abis wawancara, ah, tu ngana datang jo tanggal 22. Iyo to. Oh, so anjur time itu tu. So 22, empat. Ini pengalaman, lantaran Utu kan biar bagimana, bekas kemari Bapak Foke pe anak buah. Oh, iyo. Foke Lontaan, ketua PWI sekarang. Bekas kemari dia pe anak buah, Pak Utu. Jadi tahu, Utu langsung batelfon, apa? So di dekat di lokasi situ, no? Di depe instansi situ, dang. Kong Utu bilang, "Halo." Kong dia Utu lihat, oh, sudah so kaluar di pintu dia. Deng tamang-tamang wartawan lain. Toh. Kong sudah dia bilang, "Halo, halo. Aduh, nya dapa dengar suara, dari sapa ini? Dari sapa ini? Aduh, rupa paya ni jaringan." Kong torang, padahal torang ini wartawan ada lima, so basambunyi di pot bunga. Kong dia lewat pa torang, kong, ha, torang bilang, ha. Dia bilang, "Halo, halo, aduh, oh, ngoni dang tu da batelfon." So boleh lari dia. Biasa mungkin sibuk so Utu. Sibuk sto, kasiang. Menolak, apa artinya katu menolak secara halus. Mungkin dia belum ada waktu so mo baku dapa. Mar katu ini katu dorang bilang bukang samua bagitu. Ada katu kalau dapa, rupa Utu bilang gini, "Awas ngana, ngana nyanda baku dapa deng kita, memang kita baku dapa di bok." Nah, itu yang nda bisa nimbole torang mo iko. Ada justru wartawan yang jadi anak-anak apa kang, jadi wartawan sayang-sayang, jadi anak mas. Anak-anak mas bagitu. Karena katu bukang faktor sudara atau apa, mungkin karena depe cara menjalin hubungan itu baik bagimana, depe berkomunikasi bagimana, Utu, depe cara pembuatan berita juga bagimana. Supaya katu, ini umpamanya, wartawan-wartawan masih dipercaya oleh masyarakat, apalagi sebagai pembaca, pendengar, atau penonton. Apalagi kan sekarang itu banyak hal-hal yang jaga edit-edit, orang bilang jaga edit-edit. Iyo to. Iyo. Umpamanya, depe video da full, dorang cuma ambe depe spanggal, nda tatrus. Dorang ja bilang bagimana itu. So, muka pe bese skali jadi pe pasung skali. Iyo to. Itu do tu dorang bilang jaga dia bilang, edit, oh, banyak aplikasi, kang. Iyo, di pesawat kok kita. Padahal nyanda, cuma di dapur kote. Dia foto kemari dalam pesawat. Sekarang kan so bagitu. Iyo, itu tu depe hebat sekarang torang pe perkembangan. Perkembangan. Toh? Makanya torang sebagai masyarakat le musti pande-pande, tau mo saring itu tu berita butul atau nyanda. Jangan kage orang so sebarkan hoax to, Utu. Kong torang so percaya, kong itu, ih, dia masa kok dia bagini, nimbole itu, ini pemerintah ini bagini, bagini. Padahal katu nyanda butul itu. Iyo, ada juga Utu waktu dang pengalaman kemari waktunya masih dia cari-cari berita bagitu. Ada kesel ini, almarhum dang, so almarhum, dia anggota dewan. Dia bilang bagini, "Eh, mari wartawan, wartawan mari." Dia kase berita. "Eh, ngoni, biar ngoni beking ta pe berita," menurut dia kata, "biar ngoni kase kita berita bagus, terima kasih. Nyanda bagus le terima kasih. Sama deng ngoni da promosi pa kita. Jadi, biar ngoni tulis kata bagus atau kita nyanda bagus, terserah pa ngoni." Ih, iyo dong, berarti dengan begitu banyak masyarakat kenal sama dia. Iyo, banyak masyarakat kenal. Depe atasan mungkin, depe atasan mungkin, oh, iyo, yang tadinya cuma da cuek-cuek, kang lantaran tu berita so ada, akhirnya, Bagitu dia konfirmasi, "Oh, nyanda, Pak, bagini-bagini." Jadi kanal promosi nae jabatan dia. Mar kasiang so meninggal, so almarhum. Oh, so meninggal. Tapi katu memang jadi panutan juga. Dia bilang, "Mar, dia pe cara kerja bagus." Bagus, toh. Bagaimana katu kalau dia memang bagus, torang mo tulis nyanda bagus. Iyo. Iya, toh. Jadi supaya masyarakat juga boleh paham tu torang pe isi berita, supaya lagi kejadian yang betul. Itu dang bukan apa, akui kalau RRI pe berita dia balance. Jadi umpamanya Dora itu ada bikin satu berita, bahwa umpamanya ini kemacetan di SMA 7 begitu. Jangan cuma ambil dari PU. Iyo, toh, dari masyarakat juga, iyo, toh. Misalnya masyarakat pe keluhan ini, kang. Oh, begitu torang tanya pa Kadis PU, Kadis bilang gini, "Oh, ini katu karena ini, ini." Berarti ada konfirmasi masyarakat pe pengeluhan, pemerintah ada konfirmasi yang ada kase depe tanggapan. Iyo, supaya berimbang kata-kata, berimbang. Berimbang katu orang bilang tu berita. Memang samua katu berimbang, iyo, toh. Musti sama-sama bajalang, nimbole timpang, mo nimbole mo barat sabla, barat kanan, barat kiri, musti sama-sama. Musti sama-sama. Deng tu berita jangan sesuai isi amplop le, kasiang. Iyo, toh. Atau sesuai isi amplop ini. Kalau depe amplop lagi, udah, iyo, iyo, toh. Kalau dia cuma cepe, pa Oga bilang. Ngana kase tau dulu ngana pe gohu, baru tau bilang ngana pe gope. Kalau komang tu isi amplop dia gohu, toh, utu, bukan. Sudah itu. Mar katu, mudah-mudahan jo sekarang. Kalau gohu asang, no, berarti depe amplop berarti asang. Aduh, kalau dulu dorang dia bilang tuh, wartawan jangan tidak menerima isi amplop, amplop dang. Dia bilang, "Oh, boleh, no." Banyak tau jo kok tuh. Iya, iya, iya. Torang pe tamang-tamang wartawan kan banyak yang gerap-gerap. Iya. Atau dorang bilang begini, "Kalau dia kase amplop tuh, ngana buka amplop, ambe depe isi, ngana kase bale ulang tuh depe amplop kosong." Atau nyanda, taru di tisu, toh, tisu, kertas, bukan kok amplop. Namanya saja kan amplop. Berarti kalau di luar amplop berarti sah. Itu sah. Kalau di tisu, kiapa? Ih, nyanda. Iya. Bapak katu da kase di tisu pa kita, eh. Mar ini Dora untuk pe pengalaman. Nyanda samua wilah wartawan bagitu. Iyo, nyanda, nyanda samua. Nyanda samua. Itu sering terjadi di sana. Sana, bukan di sini. Di sini, ya, lebe soe. Untuk bapikir. Nyanda kata samua, samua katu ya, supaya katu torang pe berita itu boleh juga diterima oleh masyarakat. Dan bisa dipertanggungjawabkan. Supaya wartawan itu masih bisa mau dipercaya. Iyo. Banyak juga apa, dorang kadang-kadang bilang, "Aduh, apa, wartawan kwa." Iyo, tuh bagitu. Mar ada yang jaga sekolah, Utu. Iyo. Uji kompetensi wartawan. Nah, itu ada depe kelas-kelas itu, ada yang, kalau Utu apa, ada yang so dia so utama atau madya atau bagian tanya mangarti. Utu da iko UKW mana lu? Berarti nya segampang, nya segampang tuh, nya gampang tuh, Utu. Berarti kan tuh, nya ada mo uji wartawan berarti dia siap. Depe cara penulisan, atau bagaimana. Ada beking di salah satu hotel, ko Utu bilang, "Aduh, rupa berat ja ba iko UKW." Nah, berarti kalau yang so lulus, yang lulus UKW ini, oh, berarti luar biasa, berarti so teruji, so teruji depe profesi wartawan itu. Mantap itu tuh. Apalagi di RRI, depe wartawan-wartawan memang jaga iko itu. So itu, no. Karena dari situ kalau so ada uji kompetensi wartawan itu, so mo kaluar tuh untuk pe kartu pers. Memang ada kata untuk pe kartu pers, mar apa dang, bukan ada tuh sekarang kok ada tuh gold atau apa tuh. Itu no kita ada bilang depe kelas-kelas, mungkin dulu UKW depe pertama atau utama, depe madya, mungkin bagitu, toh, kang. Depe kartu itu. Sama dengan Iyo, kote da live, musti katu kase tunjung, dong bilang, "Mana da untuk ngana pe kartu?" Ih, makang puji untuk ini. Musti kase lia. Napa ya, untuk pe kartu musti ada. Iya, toh. Paling apa itu? Kalau depe apa itu tuh? Oh, ini kok masih depe kartu pers, masih apa dang, masih tahun berapa itu tuh? Yang penting dia masih berlaku. Berlaku. Berarti situ terbukti. Iya. Untuk katu, bukan wartawan, bukan wartawan sambarang. Iyo, masih teruji do, iyo. Napa depe kartu pers untuk se tunjuk? Iyo, toh. Supaya kan torang ini babacerita berarti ada pengalaman. Ada pengalaman. Dora juga ada pengalaman. Kita le ada pengalaman biar cuma pengalaman susah maupun sanang. Ada. Utu kira deng tu wartawan-wartawan bagitu, dia musti siap di mana saja. Artinya, mo liputan itu, dia mo bapece-pece. Utu da inga waktu 2014 banjir bandang. Banjir bandang. Waduh, Utu memang kita pe pengalaman di situ luar biasa, Utu. Itu, no? Pagi, depe malam, depe malam tu aer memang turung, memang di aer-aer, tu aer so sampe di leher. Kurang ja batengke kalu Utu tau, kong itu so jam 12 malam. So jam 12 malam. Kong napa kasiang? Ada tu di dekat gereja Tikala dang, Sola Gratia kang situ. Iya. Ada tu pohong mangga basar skali dang. Iya. Kong dorang ja bataria bagini. Jangang lewat di situ, maksudnya jang lewat di trotoar. Karena kan ada tu trotoar kan ada yang lobang to, kaki torang tainjak. Iya. Jangan lewat di situ, jangan lewat di situ, musti lewat di jalang. Dolong skali ini, sudah jo mo kamari, sudah jo mo kamari. Aduh, tu deng, luar biasa itu liputan 2014. Depe pagi tapalisi-tapalisi, Iya, itu no, itu pece. Itu no katu tu seorang wartawan memang harus di lokasi supaya sama deng ini torang pe topik hari ini to. Ini wartawan masih boleh mo percaya le atau so nimbole? So nyanda, percaya jo atau nimbole? Mar kalau dia katu melaporkan, dia batulis langsung dari depe lokasi, depe lokasi ada kejadian bagitu dang. Iyo to, sama deng Dora da bilang tadi. Iya. Kalau rupa di RRI, ROS kang, baros. Baros, oh, baros. Report on the spot. Baros nanti. Betul jo itu. Kalau itu, oh, kalau kita butuhnya dapat. Mau bilang tu, kage, saudara mendengar, saya saat ini berada di Kakukuruyu. Sapa itu, kang? Ada dulu, ada dulu Utu pe temang, no. Dia melaporkan ada di itu kok pilkada. Kong Utu da jadi host waktu itu. Malele ta pe aer mata di Utu. Kong Utu bilang, "Sekarang kita segera menuju ke ini, menjumpai rekan ini." Dia cuma dia bawa pa Utu pe di bawah sini. Kong Utu tanya, kong Utu tanya macam-macam. Dia so boleh jawab. Lantaran Utu bilang, "Iyo, ngana mo menipu pendengar, eh? Ada ngana punya." Oh, Utu tanya samua. Dia bilang, "So boleh jo, so boleh." Nyanda, bage terus. Mar, pernah dang Utu da batanya pa kita, waktu di laporan arus lalu lintas Pal 2 to? To, pada Utu da baober, iyo, baober kong batanya. Iya. Jang, kaki saudara, saat ini saya berada di jalan ini to, misalnya 14 Februari. Februari, Teling. Kong, Teling, dapa dengar kamari, Kukuruyu. Ada juga tuh begitu. Sekarang so nyanda. So nyanda sekarang karena sekarang semua so bukti fisik. So video call, VC. So musti video, aduh. Utu, so bale ta pe aer mata. Mari torang mo jeda dulu, Utu. Jadi torang pe topik ini, ini wartawan masih boleh mo percaya. Iya, toh? Masih mo percaya. Bagaimana rupa Bagaimana? Mengenai pe pendapat. Pendapat, kang. Ini kok Dora deng Utu lantaran mantan wartawan. Kalau Dora masih wartawan, kalau Utu kasiang kurang mantan. Mar masih ada kartu pers, biar kurang ja biking-biking tako nyamu. Betul, eh? Tako nyamu, eh? Mar, lain kali Utu kalau umpamanya di jalang dang, Dor. Kalau polisi tanya SIM, Utu pura-pura cabu kartu wartawan. Dia bilang, "Eh, maaf, maaf, terus jo, terus." Nda dapat tilang. Nda dapat tilang. Gawat. Ya, Utu nanti torang bale ulang. Iya, iya, dang. Jadi torang pe topik hari ini mo se bilang ulang, ini wartawan masih boleh mo percaya jo. Iya, silakan. Ngoni boleh ba SMS atau WA di 0821 9583 5080. Boleh juga di kanal YouTube. YouTube RRI Manado, di Facebook juga boleh. Silakan. Torang tunggu ne. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop udah banyak. Ini dari mana? Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi torang di acara Bale ulang di Baober torang, kang. Jadi torang dua mo tanya, kong angka topik. Ini wartawan masih boleh mo parcaya jo. Ya, menurut ngoni bagimana? Iyo. Iyo, to? Kalau Utu tadi dia bilang, Iya. boleh percaya, asal katu depe berita fakta. Fakta dan bisa dipertanggungjawabkan. Iya, aduh, so hilang tadi. Apalagi sekarang banyak yang jaga iko-iko liputan-liputan di apa, instansi-instansi pemerintah, kang, instansi-instansi pemerintah. Jadi katu memang itu teruji. Iya. Nah, sama deng itu UKW itu, no? UKW. Oh, kong, karena dan ini setiap wartawan itu diawasi ada PWI dang. Iya, PWI, kong PWI. Ada dari AJI, ada dari, pokoknya so banyak katu tu apa, wartawan-wartawan. Cuma yang terkenal memang depe itu kan Persatuan Wartawan Indonesia. Ah, di depe induk pertama kok katu itu, depe apa, depe ketua sekarang, oka tahu masih torang pe Om Foke. Om Foke. Foke Lontaan. Dan ada Amanda Komaling lei. Itu tu di, yang, aduh, wartawan senior. Iya, senior itu. Pendengar kasih yang setia. Laki bini pendengar setia. Oh, iya. Iya. Satu kalau depe itu kan so di apa itu, so di komite apa, pers, nah. Masih di bidang-bidang pers ini. Iya. Kalau katu cinta itu kan sama dengan hobi kwa itu. Iyo. Deng ada depe, ih, bagitu tu torang dapa tamang dang Utu banya. Udah banya. Dapa tamang banya. Kalau mo cerita Utu deng dorang pe pengalaman ini, kasiang. Nyanda mo abis. Kurang 1 jam, kurang mo 1 jam. Iyo, ini semua baca dulu. Baca jo, jang semua dapa baca. Ini ada dari Freshly. Selamat pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu. Aduh, senang skali so baku dapa ulang. Tadi Om Utu belum ada pagi-pagi, kang. Mar ternyata kote ada macet. Memang katu sekarang kemacetan-kemacetan so terjadi di beberapa titik. Bicara tentang wartawan, memang wartawan juga ada yang wartawan senang sekali batulis yang masih mengandung unsur-unsur politik. Mar ada juga wartawan yang memang depe berita, berita yang menarik. Tinggal torang masyarakat pembaca mana yang torang mo pilih. Terima kasih dari Freshly. Pagi, Ba Ober. Pagi. Ada pohong rubuh kata di dekat pom bensin Tateli, Kecamatan Mandolang, Minahasa. So macet, tolong pemerintah segera atasi, kata ini dari Densu Paniki. Oh, Densu Paniki. Jadi yang arah dari apa, pom bensin Tateli itu, mo lewat situ ada apa kata, ada pohong rubuh. Ini kan tu masyarakat le boleh mo jadi wartawan dengan begini kan, artinya so memberikan informasi. Dia so memberikan informasi, so jadi sama deng wartawan. Iyo, apalagi yang begini, lalu lintas sama deng Utu bilang tadi to, di SMA 7 macet ini di Tateli, ada pohong rubuh, katu. Ini memang sesuatu informasi. Wartawan itu kok selain itu, dorang itu membantu masyarakat untuk lebih mengetahui depe informasi-informasi terkini. Iyo. Sama katu dorang da bilang tadi bahwa di pom bensin apa itu, Tateli, Tateli, ada pohong rubuh. Semoga apa, kalau ada depe instansi terkait yang ba dengar ini, akang. Coba pilih akang supaya nyanda mo lebe macet dang, sampe siang ke sana so nya mo macet. Mungkin katu masyarakat-masyarakat di situ juga so mo bergerak cepat, iya toh. Semoga cepat teratasi, kong itu arus lalu lintas akan lancar kembali. Ini ada juga dari Yulita Rompas Kiniar. Selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Cuaca di Kiniar Tondano mendung. Tentang wartawan yang profesional dan berpegang pada kode masih bisa dan harus dipercaya. Namun sebagai masyarakat, kita harus lebih kritis dan titik, titik, titik. Oke, dang. Iya. Pagi, Ba Ober, Dora deng Utu. Tomohon kata somu-somu deng dapa lia ini baso bagerimis mengundang bacerita soal wartawan yang ja beking berita apa, baberita hoax, berarti ini maso wartawan abal-abal. Deng banyak kali ni berita alias wartawan tanpa surat kabar, kata. Kalau rupa torang pe istilah dulu, KJ, kang. KJ, iya. KJ. Kurang jelas. Kurang jelas. Iya, berarti samar-samar. Kalau cuaca itu somu-somu. Somu-somu. Ada dari Meici. Selamat pagi. Pagi. Semoga hari ini lebih baik dari hari kemarin, kang. Semoga semua ada bae-bae, ne. Yo, mo bilang amin. Ko dimudahkan, dilancarkan, semoga semua disukseskan. Dari Meici, salam buat Dora deng Om Utu. Oke, terima kasih juga. Eh, mar Meici pe umur so berapa ini, kang? Hah? So Meici. Iyo. Ah, nanti mo tanya pa dia. Iyo, masanya so lama, so lama ikut deh. Pendengar-pendengar setia. Pendengar-pendengar setia, iyo, so lama, Dora. Iyo. Dari Ibu Aurina, selamat pagi Ba Ober, selamat pagi Om Utu. Pagi samua, butul Om Utu, kalo ada mo kase amplop, ambe de pe isi kata. Kong de pe amplop kase pulang jo, kang. Se ajar salah itu, kang. Oke, selamat pagi dari Frans. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Dora. Betul sekali. Kita sebagai PNS di salah satu instansi, memang kalau ya wartawan ja datang, torang ja tanya, apakah memang so ada, apa ini? So ada, so baku dapa deng bapak, kong so susun, so beking pertanyaan, rencana. Jadi torang supaya tu wartawan itu tahu bahwa bapak masih ada atau nyanda. Terima kasih dari fans. Konfirmasi kehadiran berarti, kang. Bagi so baku janji atau belum, kalau mo apa, so de pe pertanyaan. Memang katu musti, sekarang so ada handphone, samua kurang bacatat di handphone. Mar kita lebe bagus jaga bacatat, no. Iya. Mas, iyo, jaga tasimpan bacatat dang lebe bagus. Itu kalau for Dora, eh. Iya, ini ada dari Diana, Diana M. Diana. Diana kekasihku, bilang saja pada orang tuamu. Nah, dia cuma bilang, "Cayo, Ba Ober." Kong cuma itu. Cuma itu. Kase ke kamari, iyo to, bagaimana pengalaman seorang wartawan. Iyo, banyak sekali pengalaman le tu. Welah. Iya. Selamat pagi, Baober. Usai COVID merebak, media online yang ada di Sulut, sehingga wartawan sudah banyak sekali. Mar kita heran, di Sulut masih ada wartawan yang tidak lulus SMA. Kuat dugaan pemimpin redaksi, kita mo cumu ini dia ada bilang. Jangan. Sudah jo ne. Itu kata, misalnya, Inisial dan apa itu? Torang juga kan katu musti Iyo, iyo, musti, torang musti mo edit dulu. Ah, ini komang kita musti edit kalau ini. Kita mo lewat dulu ne, supaya kita mo baca dulu tu. Utu babaca jo dulu. Ini ada dari Mei Pongonyu. Selamat pagi, Baober. Tante Dora deng Tante Ike, selamat beraktivitas. Oh, Om Utu so ada dang. Jaya di udara ne, cuma itu. Ada dari Mei Pongo kata Nyu. Oke, selamat pagi. Depe inti kote Utu, dia bilang memang katu, seharusnya itu wartawan itu musti profesional. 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 Makanya itu ada UKW, musti ada itu UKW, uji kompetensi wartawan. Kong kalaupun ada media-media yang mo baterima wartawan, memang musti tes pa dia bae-bae. Supaya katu ini dia membawa depe nama media, kang. Betul. Mo dapa, mo bawa depe nama media. Jadi musti memang betul-betul seleksi bae-bae sapa yang mo menerima wartawan dan mo jadi wartawan pa dorang pe media. Iya, ini ada dari Alex. Selamat pagi, Baober. Pagi. Memang betul apa yang ada bilang, Tante Dora bilang, ROS itu report on the spot. Itu memang cepat dan tepat dan memang depe sasaran utama torang langsung dengar. Terima kasih, RRI Manado. Ini le ada informasi terkait tadi le, Utu. Laporan langsung kote kata tu, apa kote? Report on the spot kata, laporan langsung. Iyo. Oke, dang. Pandangan mata. Ada pohong patah le kata di Tateli. Ah, itu no yang di muka pom bensin itu sto, kang. Iyo. Dari tantangan tanggal berapa ini? Iya. Oh, kita salah buka. Dapa salah buka bagaimana? Selamat pagi, Om Utu deng Tanta Dora. Pagi. Tuhan memberkati. Di luar dari topik kata ne, cuman mo kase masukan, kalau boleh kata pagi di jam 6, abis berita boleh putar lagu rohani, bukang lagi dunia. Soalnya kalau pagi kong dengar lagu dunia, bagimana e? Mohon dipertimbangkan, makase. Kalau untuk lagu rohani ada di pas buka siaran, kang. Betul. Di jam-jam 5, pas, apa, RRI buka siaran itu di jam 5 itu, so memang so ada lagu rohani itu no, tu Mutiara Pagi, dia so satu kali bagitu. Karena katu depe jam 6, so ada berita, deng itu so ada depe program tersendiri kalau so di jam 6 ke atas, kang, Utu. Iya, iya. Nah, Mutiara Pagi itu, untuk rohani ada di pas buka-buka subuh di Mutiara Pagi. Ini ada dari Erni, Yo. Erni T. Selamat pagi, Baober. Pagi. Kita so lama skali nda badengar kata ini, Baober. Tanta Dora deng Om Utu. Kita ini salah satu yang kerja di ruangan humas. Jadi memang kalau mengenai wartawan, torang yang tangani. Ya. Cuma mo bilang kwa. Apa do? Memang kadang-kadang kalau torang pe kepala mo minta jumpa pers, aduh, kita juga so bingung. Ini wartawan dari umur berapa sampe umur berapa? Kadang-kadang ada yang so tua skali. Maaf ne, bapak-bapak deng ibu-ibu wartawan. Iyo, kase kamari kok depe umur berapa, kong dari media mana? Terima kasih. Itu katu sebelum katu jaga, apa kote tadi dia bilang? So lupa le. Jumpa pers. Jumpa pers bagitu dang. Dorang katu jaga data to, misalnya dari media ini, sapa yang dia kirim. Kalau bagitu, misalnya, Om Utu mo bekeng jumpa pers bagitu, ada mo klarifikasi apa atau mo sosialisasi apa dang bagitu. Nah, dari depe humas itu minta no depe KTP supaya katu, yang mo mewakili, yang mo hadir di jumpa pers itu kan so dapa tau rupa itu katu, ih, kage so ada yang so tua, so apa kan. Ah, itu dapa lia kan dari depe KTP. Bagitu. Iya. Itu usul sih, supaya katu memang tertata dengan rapi le. Iya, betul. Ini dari Ice. Selamat pagi, Baober. Aduh, kita riki tatawa. Tanta Dora deng Om Utu da angka tentang wartawan. Lantaran kiapa? Kita ini salah satu wartawan. Jadi, aduh, tatawa terus. Ta so bayangkan, Utu, no? Jadi memang bayangkan. Om Ober, Tanta Ober dapa. Da ober akang ini wartawan. Mar betul. Banyak juga wartawan-wartawan harus menerima. Iyo. Iyo, tu menerima ini, Om, apa, Tanta Dora deng Om Utu pe cerita. Supaya torang musti introspeksi diri supaya torang pe berita juga banyak orang mo dengar. Terima kasih. Makasih. Dari Ice. Jangan cuma mo suka kritik-kritik tu pemerintah. Iyo. Kong serta dapa kase kritik kamari for diri sandiri, ndak mo trima. Itu wartawan musti hati basar, Utu. Iya, betul. Siap di, namanya saja, Utu, ujang badai dulu. Kalau kita dulu tu, itu ujang dengan panas jadi kita pe tamang. Ujang deng panas itu tamang itu. Nyanda boleh mengeluh, mo ujang mo musti, tetap musti pigi, mo panas bagimana tetap musti pigi. Pernah dapa inga ada pi baliput di Alung Banua. Kedubes Amerika ada ka sana, Utu. Seumur-umur baru itu kita pigi di kepulauan ko situ di Alung Banua. Bunaken pe ka sana dang, Utu. Depe tampa. Utu kira tu ada pigi teng hari tua, kong tu depe omba dapa tako ko, Utu, pake deng calana kaeng. Kong mo dudu, pake calana kaeng hitam, kong mo dudu. Utu, mo dudu di mana? Torang nyanda pernah jaga mo pili tampa, nyanda ada dorang sadia. Napa for wartawan dudu manis, nyanda. Bawa jo, Utu, di mana batu, mo jadi tampa dudu, dudu di situ. Ini ada dari Meiti Asa. Shalom. Shalom. Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora. Aduh eh, Tante Dora pe tatawa tore-tore no. Sama deng Tante Tin kata mantap. Terima kasih. Kasih. Oke. Selamat pagi RRI Manado, selamat pagi pendengar. Om Utu deng Tante Dora, dari Nova Nender Watu Lambo mo bilang, mengenai wartawan yang penting ja muat berita yang benar. Namanya wartawan, dorang so siap-siap, apa, dorang so siapkan kata bae-bae tu berita jo kang. Iya. Bagitu jo memang top. Salam sehat, God bless you. Dari Yulita. Memang katu torang samua, Om Utu deng Tante Dora, musti cerdas dalam memilih sumber berita, karena sekarang so banyak sekali berita yang hoax. Oke dang. Pagi Tante Dora deng Om Utu. Yuk. Lebe bae jadi wartawan and wartawati di gereja. Ja se info jadwal ibadah, kolom, PKB, WKI, kata deng kas jemaat. Dorang lebe percaya. Mo badusta langsung berhubungan jo kata deng bos basar di atas. Dari Om Gode. Iya, ini untuk mo baca juga ada dari YouTube RRI Manado. Dari Tina Justina, "Selamat pagi Om Utu deng Tante Dora." Pagi. Tugas wartawan itu mo tanya pendapat, bukang pendapatan. Iyo to, Om Utu. Sekalian nanan. Jadi tugas wartawan itu adalah cari informasi, mengolah dan membuat berita, bukan buat info sesat atau hoaks, apalagi memeras. Kalau so memeras, lapor polisi. Lapor, iyo. Oke. Jang lupa kata tu 5W 1H. Ah, 5W 1H. Selamat pagi. Perlu ditertibkan kata wartawan KJ, tapi melaporkan ke mana? Karena wartawan nggak bisa dipidana. Iya. Nah, cuma ada dari Om Agus. Om Agus. Nah, makanya katu itu kompetensi-kompetensi wartawan itu perlu, Om Utu. Berarti dorang teruji. Karena kalau dorang so teruji dorang pe, apa kang dorang pe bilang, mo bilang, tu uji kompetensi dorang pe, misalnya, aduh, apa so di kapala pa kita, ta so lupa mo, stenga mati mo cumu. Pokoknya bagitu dang. Bagitu, iya. Ah, supaya katu memang ketika mo terjun di lapangan, so kasana kamari baliput, itu tetap dorang berpegang pa dorang pe kode etik. Iya. Nyanda sambarang, betul, nyanda sambarang. Kode etik. Jadi bukan berarti wartawan itu nyanda apa. Wartawan itu bisa dicabut depe, boleh. Depe kartu wartawan, kartu pers. Kartu pers itu boleh mo cabut. Iya, lantaran di situ kan ada dewan pers. Iyo, itu dang PWI kan itu. Kalau soal so berapa kali melanggar, dorang semua cabut berarti. Boleh, berarti boleh mo lapor kalau ada hal-hal yang begitu ke PWI boleh toh, Om Utu? Boleh. Nanti baca jo. Ini dari Evi Yuli Wungkana. Shalom, selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Mengenai topik, wartawan boleh percaya. Mereka harus pandai memilah informasinya. No ongan mendung. Itu jo ne, Tuhan memberkati torang samua. Oke. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Baober, Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang topik, yang penting katu berita butul, bukang hoaks. Iya. Jadilah wartawan yang bermutu, jangan Nao-nao. Makasih. Ini le kata ada informasi. Ya. Kalo kita mo baca-baca ini, Utu, jang kata ada le kata wartawan jangan maso di sekolah-sekolah, to. Kong so apa, berita-berita miring atau apa, jangan kata itu, kang. Bisa bagitu dang. Yang tadi, apa, dari mana ini, Tanta Keke? Ya, ini dari Kevin Tirta. Pagi, Baober. Pagi. Om Utu dengan Tante Dora. Bicara topik, sebaiknya masyarakat lebih selektif dalam membaca berita. Soalnya, media sekarang so banya, apalagi media online. Lantaran banya yang ja mangaku wartawan, itu. Padahal nyanda. Itu no katu depe manfaat itu UKW. Iya. Nah, kalau misalnya kalau ada yang mo baliput bagitu, dari pemerintah ataupun kalau bilang mangaku-mangaku wartawan, jangan mangaku-mangaku, bilang no, mana ngoni pe kartu wartawan? Kartu pers. Mana ngoni pe kartu pers? ID card. ID card. Nah, so musti tanya supaya katu, misalnya ID card dari mana, media mana, mana tu ID card, minimal ID card. Jadi kong foto. Jadi ketika ada berita apa-apa memang yang menyimpang di luar itu, boleh pigi pa depe media. To klarifikasi pa depe media, konfirmasi. Ini ada bikin berita ini, bagimana? Betul. Ini ada Tina Yustina. Wartawan boleh dipidana pake KUHP kalau terkait pemberitaan, lapor pa Dewan Pers. Betul, Om Utu deng Tante Dora bilang. Kalau terkait masalah pers, masalah pers, polisi akan minta pendapat dari Dewan Pers. Iyo. Oke, dang. Masih banyak pa Utu situ? Iya, sudah? Pas, no. Oke. Torang so kurang 2 menit ke depan ini dia. So nya mo dapa baca ini kalau ada. Lain kali kwa pas so mo abis-abis waktu bagini, baru-baru tamaso kang le ta kirim. Jadi mohon maaf. Iyo. Jadi kalau kada ada salah-salah kata, torang mohon maaf lantaran itu tidak disengaja. Iyo, kang. Nah, jadi sabantar torang di Sulut Bicara. Iya. Di Sulut Bicara ada torang pe topik tantangan pers di Sulut membangun kepercayaan publik. Iya. Aduh, baru depe apa kote, depe judul, udah, udah, udah. Depe narasumber, ada ketua apa itu? Ketua Majelis Pertimbangan Organisasi Aji Manado. Manado. Ahli pers dari Dewan Pers. Baru ada ketua PWI. Pak Yosep Ikanubun. Nah, ada Om Foke, ada Om Foke, ada Om ketua Foke, PWI Sulut. Foke Lontaan, ketua PWI Sulut. Baru ada Amanda Komali, itu dua nama Utu da bilang tadi. Dia Korwi Sulawesi, IJTI. Ahli pers Dewan Pers. Ahli pers. Dan torang pe host. Torang pe apa? Hendra Asa. Hendra Asa. Melaporkan. Oke, dang. Jadi bagitu jo dulu, kang. Yuk. Utu dengan Dora so mo pigi dulu, kang. Utu mo ambe pa Jack, so mo kase terus mancari. Terus mencari. Nah, Dora le ada mo lanjut mo pi bakobong dulu. Oke, nah, jangan ke mana-mana. Jangan, ah? Tetap terus di Pro 1. Pro 1 RRI. Ta kira Utu bilang jangan ke mana-mana, tetap dia torang dong masih mo bacerita ini dia. Oke, dang, torang semua pigi, selamat pagi. Selamat pagi, dah.